Ahí está. Muy buenos días a todos, soy George, el de los muñecos. Y acá tengo mi última creación. Es el Pikachu ebrio. Ahí está, lo bien. ¡Qué aburrido! Lo chupo. Todo el mundo me busca. Puto Pokémon Go. No me dejan en paz. A ver. Más o menos. Le falta aún falta un traguito más. Otro por aquí es ebrio. Y la verdad. Falta lo más principal. ¡Cúrala! ¡Cúrala, Pikachu! ¡Cúrala! Sí. El panzón. Ese por acá es su ombligo, ¿eh? No es otra cosa. Nada de manjerías. Trago. Trago el día. Fallo. Sería todo, ¿no? Está listo. Por fin termina mi colección de Pikachu ebrio. No vas a verlo en ningún lugar. Solo aquí. Ya estoy cansado de ver puro Pokémon, de Pikachu, todo lo normal, lo cotidiano, la copia de la copia de la copia. Vamos a hacer un diseño totalmente distinto. Pikachu ebrio, más humano. Obvio, que si todo el mundo estuviera buscándolo por ahí, todo el mundo lo estuviera ahí acosando, yo también me pondría a chupar ahí, tomar ahí. Harto de la vida. Bueno, terminó mi colección. Bueno, eso sería todo. Mejor me voy. Chao.